Chicos, bienvenidos a Comando Ítalo. En el día de hoy hablaremos de un tema muy interesante y es sobre el avance o engaño, la audaz apuesta de Rusia en la guerra aérea. Rusia afirma estar probando en secreto componentes de un caza de sexta generación en su actual plataforma Su-57. Este movimiento, que ha tomado por sorpresa a la OTAN, podría significar de que Rusia ha logrado una variedad tecnológica con Occidente antes de lo esperado, o bien que es un intento desesperado por mantener la relevancia militar en el escenario global. El programa secreto y los componentes de sexta generación. Desde 2023, 8 prototipos del Su-57 han estado realizando vuelos de prueba, que según el asesor Rostec Vladimir Michlev, no son rutinarios. Los ingenieros rusos están integrando componentes de sexta generación de estos niveles, incluyendo nuevos sistemas de vuelo, navegación y, lo más importante, una arquitectura de guerra electrónica completamente diseñada. Este nuevo sistema no solo detecta, sino que también rastrea y bloquea simultáneamente las señales enemigas, mientras que la nueva planta motriz ofrece mayor empuje con menor consumo de combustible. Pero la característica más disruptiva es su capacidad de modo dual, pues el avión puede operar tanto con piloto humano como de forma no tripulada. Sí, como has escuchado. Esto permitiría a Rusia desplegar enjambres de cazas autónomos que, coordinados con pilotos no humanos, podrían abrumar cualquier defensa aérea actual. Estos avances han generado la alarma en la OTAN, que ve cómo sus programas de sexta generación, como el NGAD de Estados Unidos y el FCAS europeo, aún están en etapas conceptuales. Los desafíos ocultos, problemas y escándalos. A pesar de las audaces afirmaciones de Rusia, hay serias dudas sobre la viabilidad de su programa. Lenta producción, por ejemplo. 14 años después de su primer vuelo, Rusia ha producido menos de 40 unidades del Su-57, pues esta cifra es minúscula en comparación con los cientos y cientos de miles de cazas rivales como el J-20 de China y el F-35 de Estados Unidos. Falta de despliegue en combate. El Su-57 no ha sido utilizado en combate real en Ucrania, lo que sugiere que podría no estar listo para la batalla. Además, un ataque ucraniano reciente a una base aérea rusa dañó o destruyó al Su-57, lo que genera serias dudas sobre su supuesta invisibilidad y preparación. Antes de seguir con el video, te pido que por favor te suscribas a nuestro canal, le des like y actives la campanita para estar al tanto cada vez que subamos un nuevo video. Seguimos. Tecnología obsoleta. Los Su-57 actuales aún usan motores más antiguos, lo que limita su rendimiento. Además, expertos occidentales sugieren que su firma de radar es mayor que la de los otros cazas de quinta generación. Credibilidad en el mercado de exportación. India, un socio de defensa tradicional de Rusia, ha expresado dudas sobre el rendimiento del Su-57. Esto junto con el secretismo en torno a los contratos de exportación, y sugiere que el programa no es tan exitoso como se promociona. El veredicto: realidad o propaganda. El programa de cazas de sexta generación de Rusia es una mezcla de avance genuino y un engaño estratégico. Es probable de que Rusia haya logrado avances reales en las áreas como la guerra electrónica, la inteligencia artificial y la interconexión de sus sistemas. Sin embargo, las limitaciones en su capacidad de producción, la falta de recursos financieros debido a la guerra de Ucrania y a las sanciones internacionales, así como las debilidades tecnológicas del fuselaje del Su-57, y piden una transformación completa. Mientras que los programas occidentales avanzan a un ritmo burocrático, Rusia utiliza un enfoque más pragmático, integrando tecnologías avanzadas en plataformas exigentes para reducir costos y acelerar el desarrollo. Este enfoque podría darle a Rusia una ventaja temporal, lo que en capacidad de sostener la producción a gran escala y la falta de confianza de sus aliados sugieren que su supuesta superioridad tecnológica es más una herramienta de propaganda para mantener la relevancia global que una realidad operativa. Y bueno chicos, hasta aquí ha quedado el video de hoy.
Si les ha gustado, no olviden darle like y suscribirse a nuestro canal para no perderse ninguno de nuestros videos. Díganme en los comentarios qué opinan sobre la audaz apuesta de Rusia en la guerra aérea. Recuerden que los leo. Hasta la próxima.